ס'האלט מיט די גמרא דף ע"ד עמוד ב' אינגאנצן אונטן במה מנגבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, מאן דחודש לחספאנסער רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים, אויך די מאנען אונזער חבר רבי יונתן בלייע, ר' בנימין בלייע, you make this mistake very well, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי יונתן שטייף ס'היינט נאכט די יארצייט רבי יונתן בן רבי צבי עליו השלום די ווינער רב פון וויליאמסבורג. די אייבערשטער זאל זיין זכות התורה זאל מגין זיין פאר אלע משתתפים. so במה מנגבין איז געשטאנען די משנה מ'רעדט וועגן ניגוב מ'גייט אויס clean ען א גאס א press or א basket whatever it should be איז געשטאנען אין די משנה וויאזוי טוט מען עס מ'דארף עס מנגב זיין ווי אזוי וואס מיינט ניגוב במה מנגבין ע"ד עמוד ב' אינגאנצן אונטן רב אמר רב זאגט די process איז במים מיט וואסער רבה בר בר חנה אמר באפר מיט אש so אש was a certain form of soap א cleaning detergent, און ממילא זאגט ער אז מען האט גענוצט די אש. now לאמיר מקדים זיין אפאר כללים. רחיצה, וואשן, און ניגוב מיט אש הייבט זיך אלעמאל אן, ס'דארף זיין נאס פארדעם. מען קען נישט נעמען קיין זייף אויף א טרוקענע body, נישט אזוי clean ט מען א body. קודם מאכט מען עס נאס, און נאכדעם נוצט מען די זייף. so לאמיר זאגן ס'איז געווען א טרוקענע זאך, דארף מען קודם לייגן וואסער. אויב ס'איז שוין נאס for whatever reason, דעמאלס קען מען skip ן די water part אזוי ווי ס'איז, ס'דא מענטשן וואס פירן זיך זיי גייען ארויס פון די שוויץ, איינער פון די א בעל תאווה איינער וואס האט געהאט נסיונות אמאל האט מיר געזאגט אז איינער פון די גאר געשמאקע תאוות איז געווען צו גיין אין בארא פארק מקווה אריינגיין אין די שוויץ פון די שוויץ זיך אנזייפן shower ן אריינגיין אין די הייסע מקווה די קאלטע מקווה א גלעזל ביר א ציגערעטל און אזוי אריינגיין אין שבת, so טאמער איז מען שוין נאס פעלט נישט אויס נאכאמאל צו לייגן וואסער. now רחיצה און ניגוב always finishes with water, right? די last step איז אלעמאל מיט וואסער, ווייל קיינער גייט נישט אהיים פון די מקווה בשעת די זייף ליגט אים נאך אויפן קאפ. so די beginning איז נאס, whether naturally, לאמיר עס רופן, וואס הייסט ס'איז געווען נאס פון פריער, אדער מ'האט געלייגט וואסער, און די end איז אויכעט מיט וואסער, ווייל מ'גייט אראפ מיט א clean ער קאפ. now ניגוב מיינט מיט עפעס וואס טרוקנט עס אויס, עפעס א detergent, עפעס וואס האט א כח אויף cleaning, וואס קומט, וואס גייט ארויסשלעפן די לחלוחית היין פון די יין נסך. now טאמער ס'איז גייסט נאר נוצן וואסער גייט מען נישט נוצן די לשון ניגוב, אויב ס'איז water only without detergent רופט מען עס רחיצה אדער שטיפה אויסשווענקען, אז מ'נוצט די לשון ניגוב מיינט עס מיט עפעס א detergent, so וואס מיינט ניגוב? please press mute, רב אמר במים רב זאגט אז ס'מיינט מיט וואסער, און רב און ביי רבה בר בר חנה זאגט ס'מיינט באפר, אבער פרעגט די גמרא רב אמר במים, מיינסטו דען במים ולא באפר? וואסער אליינס איז נישט קיין ניגוב, דאס הייסט נישט גע clean ט, רבה בר בר חנה אמר באפר, באפר ולא במים נאר מיט אש, מ'קען נישט clean ען אן קיין וואסער, מ'דארף דאך האבן נאסקייט. אלא נאר וואס דען זאגט די גמרא עיין ה' עמוד א', רב אמר במים, רב זאגט טאקע מיט וואסער אבער ס'מיינט והוא הדין לאפר מ'דארף אויך האבן אש, ורבה בר בר חנה אמר באפר און דאס מיינט אויך והוא הדין למים מ'דארף אויך האבן וואסער, so די שאלה איז which step is first, אבער מ'דארף האבן ביידע, זאגט די גמרא ולא פליגי ס'איז נישט קיין סתירה, הא רבה בר בר חנה וואס האט מקדים געווען די אפר פאר די וואסער רעדט זיך ברטיבתא, ס'איז שוין געווען נאס פריער, for whatever reason ס'איז שוין געווען נאס פון די וויין, אויב אזוי קענסטו גלייך אריינלייגן די אש און אזוי עס clean ען און נאכדעם גייסטו עס אויסשווענקען מיט וואסער. הא רב האט געזאגט מ'דארף נישט לייגן וואסער רעדט זיך ביבשתא, ס'איז אינגאנצן טרוקן ממילא אויב ס'איז נישט נאס דעמאלס קען מען נישט clean ען, ס'דארף מען עס קודם נאס מאכן און נאכדעם קען מען צולייגן די אש, so ביידע זענען מודה אז קודם דארף עס זיין נאס און נאכדעם אש און נאכדעם וואסער נאכאמאל. נאר רבה בר בר חנה האט גערעדט וועגן א נאסע פלאץ ממילא קען ער skip ן די water, גלייך גיין צו די אש און נאכדעם לייגן וואסער עס אפצושווענקן. רב רעדט זיך ביי א טרוקענע פלאץ ממילא דארף ער קודם אנהייבן מיט וואסער צו מאכן נאס, נאכדעם גייט ער לייגן אש און נאכדעם גייט ער לייגן וואסער. ס'איז געווען פאר פסח נאך וואשט די טישטעכער ס'הייסט זאלעכן. זאלעכן? פאר פסח אין סקווער זאלעכן די טישטעכער און דאס פוצן מיט אש. okay. זאלעכן okay, I learned something. געוואלדיג. איתמר בר זאלעכן. די מענטשן וואס האבן דא געטרינקען אביסל וואסער מיט אשן זענען אביסל excited. okay, ברוינפן האט א כח. איתמר האבן מיר געלערנט ביי רב משמיה דרב האבן אין בית מדרש פון רב האט מען געזאגט אז this process of cleaning איז א תרתי תלת, there's sometimes a two step process, טייל מאל איז עס דריי steps, in other words ווען ס'איז א נאסע פלאץ דארף עס נאר גיין צוויי steps, ס'וועט זיין אש, מ' skip ט די ערשטע וואסער און וואסער that's two, און אמאל ווען ס'איז טרוקן גייט זיין דריי, וואסער, אש, און וואסער, ושמואל אמר תלת ארבע, ס'איז three steps, in other words ווען ס'איז נאס גייט זיין אש, וואסער, און נאכאמאל אש. און אמאל פיר, ווען ס'איז טרוקן גייט זיין וואסער, אש, וואסער, אש. קומט אויס די נקודת המחלוקת צווישן רב און שמואל, לויט רב דארף זיין אפר נאר איין מאל, so אויב ס'איז שוין נאס איז די סדר, אש, וואסער, and that's it. טאמער ס'איז טרוקן איז עס וואסער, אש און וואסער. שמואל האלט ס'דארף זיין צוויי מאל אש, און ממילא אויב ס'איז נאס גייט מען גלייך לייגן אפר, וואסער, אפר, that's a total of three. טאמער ס'איז טרוקן וועט זיין וואסער, אש, וואסער, אש, a total of four. ווייל בבית סורא מתנו הכי. אין בית מדרש פון סורא האט מען געלערנט אזוי ווי ס'שטייט דא אין די גמרא די מחלוקת פון רב און שמואל. בפומבדיתא מתנו אין די שטאט פומבדיתא האט מען געלערנט די מחלוקת slightly different. ביי רב אמרי משמיה דרב תלת ארבעה that was a three or four step process, ושמואל אמר ארבע חמש four or five. So ביי רב וועט מען גיין מיט די מהלך, טאמער ס'איז געווען נאס גייט מען ערשט צו אש ווייל מען skip ט די וואסער, נאכדעם גייט מען גיין וואסער אש, די פיר גייט זיין ווען ס'איז טרוקען, מ'קען מאכן א ניגון אויף דעם, וואסער אש וואסער אש, שמואל האלט פיר און אמאל פינף, טאמער ס'איז געווען נאס איז אש וואסער אש און וואסער, a total of four, טאמער ס'איז געווען טרוקען גייט זיין וואסער אש וואסער אש און וואסער די final to clean it off all the way. So אין פומבדיתא האט מען געלערנט אז רב איז אויך מודה ס'דארף זיין צוויי מאל אש, פארדעם האט ער אנגעכאפט די numbers three און four. ווען ס'איז נאס גייט מען directly צו די אש, וואסער, אש, ווען ס'איז טרוקן גייט מען וואסער, אש, וואסער, אש. שמואל האט געהאלטן די זעלבע זאך, נאר ער לייגט צו אז צום סוף דו גייסט נישט אהיימגיין מיט א קאפ פול מיט זייף, you gotta דארף מען עס אויסשווענקען נאכדעם פאר מען גייט אהיים. קומט אויס בעצם קריגן זיי זיך נישט אריין, רב איז אויך מודה מען דארף עס וואשן די last step, מען גייט נישט אהיים מיט shampoo אין די האר, נאר וואס דען ער רעכנט עס נישט אויס, he doesn't put that into the count, די פראקטישע חלק זאגט ער נישט, מה שאין כן שמואל רעכנט אויס every step of the way, אבער עס קומט אויס לויט די צווייטע מהלך איז נישטא קיין מחלוקת. זאגט די גמרא ולא פליגי, עס איז נישט קיין מחלוקת, נאר מר קא חשיב מיא בתראה, שמואל נוצט let's call it מים אחרונים, די לעצטע וואסער צום סוף as well, און מר רב לא קא חשיב מיא בתראה האט נישט אויסגערעכנט די final וואסער, וואס דאס איז פשוט common sense, דו דארפסט עס נישט טון. קומט אויס רב רעכנט נאר זאכן וואס מען מוז, אליבא דדינא, so די לעצטע וואסער, ס'איז א recommended but not mandatory און ממילא האט ער עס נישט געציילט. שמואל רעכנט אויס די גאנצע instruction, instruction for dummies, one step one to the end, from beginning to the end exactly וואס מען דארף טון, אפילו אויב ס'איז נאר א פראקטישע עצה and it's recommended not mandatory. ס'איז similar קען מען זעהן אסאך מאל אויף medication bottles וועט שטיין take it on a full stomach, take it with food, אבער קיינער גייט נישט שרייבן זאלסט עס נעמען מיט וואסער, right? ווייל דאס איז common sense, דו קענסט נישט אראפשלינגען א pill אן קיין וואסער. אבער רב רעכנט נישט אויס די וואסער, שמואל וואלט יא געשריבן די וואסער as well, ווייל ער רעכנט אויס אלעס. זאגט די גמרא, בעו מיניה מרבי אבהו, האט מען געפרעגט א שאלה פון רבי אבהו, הני גירגי דארמאי מאי, די סארט עקלים, לאמיר נוצן די ווערטער פון די ארמאים, וואס זיי בינדן ארום ווען ארום די טרויבן, basically like a net, ווי אזוי קען מען זיי כשר'ן? so think about a press, האסט א bunch, האסט הונדערט פונט פון טרויבן אויף א press, דו ברענגסט א heavy weight, דו גייסט עס קוועטשן, וואס גייט געשען? ס'גייט פליען טרויבן פון אלע זייטן. to avoid that האט מען געמאכט א nest, א net אזוי ווי, which will keep it in control, א basket whatever it should be, וואס זאל עס האלטן עס זאל נישט גיין פון אלע זייטן שפריצן all over. אמר להו רבי אבהו האט רבי אבהו געזאגט, תניתוה איך וועל דיך ווייזן א ענטפער צו דיין שאלה פון א ברייתא ווי מען זעט ווי מיר זענען פסק'ן די הלכה. אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, הרי שהיו גיטיו, גיטיו איז גאס ווי מען קוועטשט טרויבן, ובית בדיו דאס איז ווי מען קוועטשט זיתים, טאמער זיי זענען געווען טמאין, וביקש לעשותן בטהרה, ער וויל עס יעצט כשר'ן מען זאל קענען האבן ריינע וויין און ריינע שמן, what's the process? הדפין, די העלצערנע ברעטער וואס זענען ברייט וואס מיט דעם קוועטשט מען, והעדשים, דאס איז די press אליינס וואס דארט קוועטשט מען די טרויבן, והלולבין, דאס איז די בעזעמער וואס מען פוצט צוזאמען די אלע שטיקלעך that made it through the net און מען ברענגט עס צוריק, מדיחן שווענקט מען עס אויס מיט וואסער, פארוואס? היות זיי זענען אזוי smooth, they're sanded down, they're sealed, אויב אזוי זאפן זיי גארנישט איין, איז גענוג סתם שווענקסט עס אפ מיט וואסער, that's good enough, it doesn't absorb anything, ממילא איז יענץ גענוג. אבער והעקלין, דאס זענען די נעץ וואס מ'האט פריער געשמועסט, די גרגירי, די סארט נעצן וואס זאפן א מער, של נצורין טאמער זענען געמאכט פון דינע בלעטלעך, פון צווייגן, למשל בצבץ, פון canvas, אדער טייל ווילן זאגן אז ס'מיינט פון פשתן, מנגבן דארף מען גיין איין step מער ווי פריער וואס איז געווען סתם אפצושווענקען, מ'דארף שוין נוצן די אש process מיט די וואסער. ושל שיפה ושל גמי, מין סארט גראזן וואס וואקסן דארטן ביי די וואסער, so they absorb much more, מיישנן דארף מען עס לאזן ליגן status quo אויסטרוקענען, שנים עשר חודש גאנצע 12 חדשים. ר' שמעון בן גמליאל אומר, די עקלים פון שיפה און פון גמי וואס מ'נוצט צו קוועטשן די טרויבן אין די גאס אדער פאר די זיתים אין די בית הבד, מניחן מגת לגת דארף מען לאזן א season basically ביז מען גייט ארומקומען צו די next cut ווען מען קוועטשט די נעקסטע מאל, און מבד לבד די נעקסטע מאל מען גייט קוועטשן טרויבן, די נעקסטע מאל מען גייט קוועטשן זיתים, basically א גאנצע יאר. פרעגט די גמרא, היינו תנא קמא איז דאך די זעלבע וועג, ביידע איינער זאגט 12 חדשים און איינער זאגט to the next season, לכאורה זענען זיי די זעלבע זאך, וואס איז די מחלוקת? ענטפערט די גמרא, איכא בינייהו חורפא ואפלא, די מחלוקת גייט זיין, אמאל איז דא די seasons get extended, די זומער איז אביסעלע לענגער, ס'איז א הייסע זומער ס'גייט ביז נאך סוכות, און אמאל איז שוין סוכות זייער קאלט, so די seasons sometimes alternate, so טאמער ס'איז 12 חדשים קוקט מען אויף די calendar, 12 months איז 12 months no matter what, טאמער ס'איז די seasons, דאן קען אמאל די season זיין ווייניגער, אמאל קען די season זיין 13 חדשים. כ'הער נישט? מ'וועט באלד רעדן, זייער גוט, זייער גוט, זייער גוט. Now similarly איז דא ממש וואס רב שי' האט דא ארויפגעברענגט, א similar חשבון לגבי געבראקס. So אויב בטעות האט מען געמאכט געבראקס אין פסח, נוצט מען נישט די כלי במשך דער פסח. מיט דעם אלעם, אלע טעפ וואס מען נוצט אויף אחרון של פסח, נוצט מען די נעקסטע יאר. פארוואס? ווייל ס'גייט אדורך 12 חדשים, we're comfortable with it. אבער דאס איז even though אחרון של פסח ביז ערב פסח האסט נישט קיין גאנצע 365 days, לאמיר זאגן, ס'איז נישט קיין גאנצע י"ב חודש שלימים. אבער היות ס'איז נאר א חומרא, מ'איז מיקל מיט דעם, מ'איז גענוג מיט דעם. אין קאמיקע האט מען מחמיר געווען מיט דעם, ממילא האט מען געהאט special כלים פאר געבראקס פאר אחרון של פסח, חוץ אזוי ווי שי האט נאכאמאל גע scoring points today, חוץ טאמער ס'איז געווען די following year געווען א איבער יאר, קומט אויס אז די גאנצע י"ב חודש האט מען קיינמאל נישט מחמיר געווען, מ'האט גענוצט original פסח'דיגע כלים. איז דא אזעלכע וואס עסן געבראקס די גאנץ פסח anyways? נישט קיין פראבלעם. So טאמער דו ווילסט וויסן א real חילוק צווישן א ליטוואק און א חסיד, one of the methods איז אין א bakery, right? דער ליטוואק קומט אריין, יא שוין, דער חסיד פרעגט, מזונות. Now, איך זאג נישט ס'איז ריכטיג, ס'איז נישט, איך געב נישט קיין הכשר, I'm not saying it's approved rabbinically, but אזוי איז די מציאות, one of the ways. Another way ווי מ'קען זען א חילוק צווישן א ליטוואק און א חסיד, איז לגבי געבראקס. ווייל בדרך כלל די ליטווישע זענען בכלל נישט מקפיד אויף דעם, ביי חסידים איז עס גאר א הארבע זאך. Now, רבי יעקב קאמינעצקי איז געווען א real ליטוואק, אויפגעוואקסן אין די ליטע, געווען א רב פון די ליטע, א ראש ישיבה ביי די ליטע, און ער האט נישט געגעסן געבראקס. נישט נאר האט נישט געגעסן קיין געבראקס, אפילו אחרון של פסח אויך נישט. האט אמאל מסביר געווען אז בימי בחרותו האט ער געגעסן טעג און ער איז איינגעשטאנען ביי איינעם, מען איז נישט אהיים געגאנגען פאר פסח, ס'איז נישט געווען קיין בין הזמנים, so through פסח, ער האט נישט געפילט comfortable בכלל דארטן צו עסן, האט ער אים געפרעגט פארוואס עסט ער נישט, האט ער געזאגט ער עסט נישט קיין געבראקס. היות ער האט ארויסגעזאגט די ווערטער אז ער עסט נישט קיין געבראקס, האט ער א גאנץ לעבן, ער האט געלעבט עטליכע ניינציג דאכט זיך מיר, א גאנץ לעבן האט ער נישט געגעסן קיין געבראקס, די כח פון א ווארט, נישט זאגן קיין ליגנט, נישט, מסתמא האט ער געקענט טרעפן די תירוץ, מתיר נדר זיין, איך ווייס נישט וואס, אבער א ערליכע איד האלט דאס ווארט, טוט וואס מען דארף טון. א גאנץ יאר, ניין, ניין, פסח א גאנץ יאר קען מען עסן חמץ, דאס איז נישט קיין פראבלעם מיט קיין געבראקס. פסח האט מען נישט געגעסן קיין געבראקס, even though די גאנצע משפחה ארום און ארום האט יעדער איינער געגעסן געבראקס. וויזשניצער רבי פלעגט נישט עסן קיין פלייש, פסח האט ער נישט געהאט וואס צו עסן, און ער האט געגעסן פלייש פסח, פארוואס? ווייל ער האט געקענט עסן פיש, ער האט נישט געגעסן קיין פיש אפילו שפעטער ווייל ער האט געזאגט פאר זיין שווער אז ער עסט נישט קיין פיש, האט ער נישט געגעסן פסח קיין פיש, די זעלבע זאך. שפעטער האט ער שוין פסח אויך שוין געגעסן קיין פלייש, סאו האט ער נאר געגעסן קארטאפל. Wow. Okay. זאגט די ברייתא ווייטער, רבי יוסי אומר, הרוצה לטהרן מיד, אז איינער וויל מטהר זיין די זאכן אן ווארטן די 12 חדשים, מגעילן קען מען עס כשר'ן ברותחין מיט הייסע וואסער, או חולטן במי זיתים, מען הייצט אן די זיתים זייער הארט, זייער זייער פאר א לאנגע צייט, זיי ווערן זייער ווייך, און ממילא מען גיסט דאס אן, איז דאס גענוג, דאס קען עס כשר'ן basically. אזוי ווי אונז האבן גערעדט נעכטן די מחלוקת בין טעמי רשב"ם, טאמער עירוי איז גענוג צו כשר'ן אדער נישט, צו קאכן, צו כשר'ן, דאס איז דער שמועס. רבי שמעון בן גמליאל משום רבי יוסי אומר, מניחן תחת צינור שמימיו מקלחין, מ'לייגט עס אונטער א waterfall, אדער אויב במעיין שמימיו רודפין ווי די וואסער לויפט א גאנצע צייט, היינט וואלט מען עס גערופן power washing basically, לייגסט עס אונטער ווי עס איז דא א שטארקע flow, אבער עס דארף דארטן זיין א certain amount פון צייט. Now just as a PSA, public service announcement, אסאך פרוכט וואס מען קויפט אפילו פון גוי'אישע פון גוי'אישע companies בפרט, שטייט triple washed, דריי מאל געוואשן, און מען רעדט זיך איין, well good, מען דארף עס שוין אפילו נישט וואשן. אבער די וואסער נעמט אפשר אראפ די שמוץ, די שטויב, די ערד, ס'נעמט אבער נישט אראפ די ווערעם. די ווערעם גייען ווייטער דארט זיין. Now, כדי צו save ן געלט, קען נישט waste ן אזויפיל וואסער, נוצט מען איבער די זעלבע וואסער נאכאמאל און נאכאמאל. קען זיין אז טאמער דיין פרוכט וואס דו האסט געקויפט קומט פון די לעצטע batch פון די טאג, you might be infested with worms, על כל פנים, triple wash קען מיינען zero wash, פארלאז דיך נישט דערויף, זיי עס בודק all the way. יא. Alright alright איך גיי ווייטער. Now וכמה, ווי לאנג דארף עס דארטן ליגן אונטער די water flow? עונה, אז מען וואלט זען די גמרא וואס מיינט א עונה ווי לאנג דארף דאס זיין? זאגט די ברייתא ווייטער, כדרך שאמרו ביין נסך, אזוי ווי די חזל זאגן לגבי מכשיר זיין יין נסך צו כשר'ן פון יין נסך, כך אמרו בטהרות, but let's stop for a second. אונז האבן יעצט געלערנט א ברייתא וועגן טהרות, מען רעדט נישט וועגן יין נסך. So מען זאגט, די וואס אונז גייען מיר יעצט ארויסלערנען די שוואכערע זאך, די יין נסך לכאורה פון טהרות, נישט אזוי ווי ס'ארבעט ביי יין נסך אזוי איז ביי טהרות, פרעגט די גמרא כלפי לייא, ס'איז פונקט פארקערט, אונז דארפן ארויסלערנען די famous דין פון די דין וואס איז נישט אזוי common, בטהרות קמינן, קיימינן, אונז שטייען מיר יעצט ביי די דין פון טהרות ביי די גאס און די בית הבד וואס זענען געווארן טמא, אויב אזוי איז נישט נאר מען דארף נישט, מען קען נישט ארויסלערנען די דין פון טהרות פון יין נסך, אונז האבן בכלל נישט גערעדט ווי אזוי מען גייט כשר'ן פון יין נסך, אלא נאר וואס דען דארף מען דרייען די ווערטער, כדרך שאמרו בטהרות אזוי ווי מען האט געזאגט ביי טהרות, כך אמרו ביין נסך די same process. אבער אין די ברייתא שטייט ווי אזוי איז די process פון מכשיר זיין די עקלים וואס מען האט גענוצט דארטן ביי די יין נסך. So אויב איז נפשט געווארן מיט דעם די שאלה וואס מען פרעגט רבי אבהו, וויאזוי גייט מען מכשיר זיין די גרגירי, די נעץ פון די ארמיים פון די ארמיים. נאר עס איז געשטאנען אין די ברייתא אז א מענטש לייגט די כלי הגת אין וואסער און ס'ליגט דארט און it flows over א עונה. כמה עונה? וואס מיינט א עונה? אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, או יום או לילה, אדער א גאנצע טאג אדער א גאנצע נאכט. רב חנא שיעינא ואמרי לה רב חנא בר שיעינא אמר רבה בר בר חנא אמר רבי יוחנן, חצי יום וחצי לילה, א האלבע טאג און א האלבע נאכט. אמר רב שמואל בר ר' יצחק, ס'נישט קיין מחלוקת, ולא פליגי, דא איז נישטא קיין מחלוקת. יעדע איינער איז מודה, וואס רעדט מען דא וועגן 12 שעה? נאר וואס דען, ווען איז עס אדער א טאג אדער א נאכט, הא בתקופת ניסן ותשרי ווען די שעה'ן פון די טאג, די שעה, it's exactly 12 hours day, 12 hours night. אבער הא ווען ס'שטייט א האלבע טאג און א האלבע נאכט רעדט מען בתקופת תמוז וטבת ווען מ'דארף האבן א blend, לענגערע טעג, לענגערע נעכט, ממילא but די שפיץ איז 12 שעה איז 12 שעה that's די זמן. אמר רב יהודה, הני רבקי דארמאי, די סארט נעצן פון די ארמיים, וואס זיי לייגן אריין זייער שמרים ארויסצונעמען די וויין זאל ארויסרינען. So האט מען גענומען basically אזוי ווי א net, א screen, whatever it should be, מען האט אריינגעלייגט דארטן די שטיקלעך טרויבן וואס האבן נאך געהאט אביסל fluid דארטן ארויסצוקומען, און ס'איז אזוי ארויס, ס'איז געלעגן אזוי ווי אין א bag אין א זאק מיט א כלי פון אונטן, און מען dripped as long as it took, nature took its course, די fluid איז אראפגעקומען, אזוי האט מען גע save ט די נאסקייט. So ווען מען מאכט מאסט טוט מען אויך אזוי. וואס איז מאסט? מאסט איז בעצם פארטריקענטע טרויבן, צעקוועטשטע טרויבן צוזאמען מיט די וויין. וואס טוט מען דאס? מען לייגט עס אריין אין א blender, נאכדעם you freeze it, און מען הענגט עס אויף די שטיק אייז אויכעט on top פון א זאק, on top פון א pot. Nature איז אז די fluid melts first, ממילא דאס קומט ארויס ערשט און ס'בלייבט איבער נאר די שטיקלעך און דאס קען מען גרינגערהייט ארויסנעמען. So דער וואס האט געמאכט די סארט נעץ, די מזיע, אויב זענען געמאכט פון האר פון א מענטש, דאן מוז עס נישט בולע אזויפיל, טייל ווילן זאגן אז האר פון א מענטש איז בכלל נישט בולע, ס'נוגע לגבי הלכות שבת אויכעט, אז האר פון א מענטש איז נישט בולע אדער זייער זייער ווייניג און ממילא איז גענוג מדיחן, קענסט עס אויסשווענקען מיט וואסער that should be enough. טאמער איז עס די אמרה געמאכט פון וואל, זאפט עס איין אביסעלע מער, ממילא איז די process one step further and one step more than regular water איז מנגבן די אש process. שיער ווייסט וואס אש איז? אש מיט וואסער, אש מיט אש. דחיטנא, טאמער ס'איז געמאכט פון פשתן, זאפט עס איין אפילו מער, איז מיישנן דארף מען גיין די longer process 12 חדשים. נא ואי איכא קיטרי, טאמער איז דא נעט, knots אין די זאק, שרי להו דארף מען עס אויפמאכן און נאכדעם קען מען עס clean ען whichever way אדער מיט די אש אדער מיט די וואסער whatever מען טוט, you have to unknot whatever you have. ס'זאל נישט זיין סימן סך ציצה, און לגבי הלכות פסח זעט מען זעט מען די זעלבע זאך לגבי די זאק זעקער וואס מען ברענגט די די מעהל, טאמער דו ווילסט עס אויסוואשן דארף מען קודם אויפמאכן אלע קניפן אלע seams ווי ס'איז צוגענייט, היינטיגע צייטן נוצט מען שוין one חד פעמי מען נוצט disposable, אבער אמאל האט מען עס געדארפט אויפמאכן כדי עס איבערצונוצן פאר next יאר האט מען עס געדארפט אויפמאכן אינגאנצן אזוי אויסוואשן. זאגט רבי יהודה, הני דקולי וחלתא דארמאי, די סארט baskets און כלים וואס מען האט גענוצט דארטן פון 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 צווייגן וואס מיט דעם האט מען דורכגעזיפט די וויין, דחייטי בחבלא דצירא, אויב זענען גענייט מיט אזעלכע סארט שטריק וואס זענען געמאכט פון דקל פון א טייטלבוים איז גענוג מדיחן, מען קען עס אויסשווענקן ווייל זיי זענען נישט בולע, they're very smooth, אויב אזוי זענען זיי נישט בולע. עיין ה' עמוד בית. כ'הער נישט. דצפתא, טאמער די שטריק זענען מער פון א מין גראז וואס זאפט איין אביסל מער, מנגבן גייט מען נוצן די אש process. דחיטנא, טאמער ס'איז פון פשתן, מיישנן דארף מען דורכגיין די 12 חדשים'דיגע process. ואי אית בהו קיטרי, שרי להו, טאמער ס'דא קניפן דארף מען עס אויפמאכן און נאכדעם פארטריקענען מיט די אש. איתמר האבן מיר געלערנט, עם הארץ, אונז ווייסן די דין פון עם הארץ, די רבנן זאגן ער האט א דין אזוי ווי א מענטש וואס איז נישט ריין. ער גע stretch ט, ער האט געטון exercise, שהושיט ידו לגת, ער האט בטעות אריינגעלייגט די האנט אין די press, ונגע באשכולת, האט אנגעכאפט א א הענגל פון טרויבן, א cluster of grapes, איז א מחלוקת רבי ורבי חייא. חד אמר, איינער זאגט, אשכול, די הענגל וואס ער האט גע touch ט, וכל סביבותיו טמאין, אלע טרויבן וואס זענען ארום, די וויין וואס איז ממש ארום די הענגל גייט זיין טמא, אבער די גאנצע vat, די גאנצע rest פון די כלי, וכל הגת כולה טהורה. וחד אמר איינער זאגט ניין, איינמאל ס'איז דא fluid, כל הגת כולה נמי טמאה, די וואסער, די fluid גייט עס אויסמישן, since ס'ליגט אין די וויין, גייט עס מאכן איין גרויסע טומאה, ס'גייט גארנישט זיין ריין. זאגט די גמרא, למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט אז אשכול וכל סביבותיו טמאים וכל הגת כולה טהורה, דווקא וואס האסט געטאטשט basically מיט אביסל ארום איז טמא but everything else איז טהור, מאי שנא מהא דתנן, וואס איז אנדערש וואס אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת טהרות, שרץ, לאמיר טראכטן פון א מייז, even though א מייז איז נישט קיין real שרץ, אבער א טויטע שרץ שנמצא בריחיים וואס מען האט געטראפן אין א מיל וואס מען האט געמאלט דארטן זיתים, איז אינו מטמא אלא מקום מגעו, דווקא דארט ווי די שרץ האט געטאטשט. ואם היה משקה מהלך, טאמער איז דארט געווען וואסער וואס איז געגאנגען אין די אין די מיל, די oil איז ארויסגעקומען, איז הכל טמא איז אלעס ווייל די שמן גייט ארום צווישן אלע זיתים. אויב אזוי ביי אונזערע פאל, די גת רעדט מען אויך וועגן fluid, פארוואס זאל מען נישט זאגן אז די וויין גייט אלעס מאכן פאר איין גרויסע unit און אלעס זאל זיין טמא? זאגט די גמרא התם דארט לא מיפסק ליה מידי, there is nothing between די זיתים און די און די oil. הכא דא ווען מ'רעדט וועגן טרויבן, דו האסט די האלץ פון די טרויב, די cluster of grapes הענגט אויף א האלץ, מפסקי אשכולות, דאס מאכט א חילוק, מילא it doesn't let the טומאה flow as much. אוירל. פארוואס זאג איך נישט ווייל דארט איז נאר א חשד? די עם הארצים איז נאר א חשד זיי זענען טמא. מ'נעמט אן, אבער להלכה נעמט מען אן אז if they're טמא. ס'איז א גזירה דרבנן, but ס'איז א רבנן'דיגע הלכה. אוירל רבנן רבי ירמי' ואמרי לה לברי דרבי ירמי', כדברי היומא, אשכול וכל סביבותיו טמאין וכל הגת כולה טהורה, אזוי נעמט מען אן די קולא, דווקא וואס מען האט געטאטשט אין די immediate surroundings, but everything else וועט זיין ריין. so די פריערדיגע משנה, דאס איז actually די לעצטע משנה פון די מסכתא, so די פריערדיגע משנה האט גערעדט וועגן מכשיר זיין א press וואס האט איינגעזאפט אין די ווענט יין נסך, יעצט גייט מען רעדן וועגן אנדערע זאכן וואס מען דארף כשר'ן אנדערע סארט כלים. ס'איז א לוקח כלי תשמיש, רש"י זאגט right away, איינער קויפט פון א גוי כלי אכילה, מן העובדי כוכבים, עסן כלים, את שדרכו להטביל, זאכן וואס מען טונקט סתם איין, ס'איז נישט, געווענליך דארף מען עס נאר טובל'ען, יפיל זאלסטו עס טובל'ען, and that's gonna be enough, מען דארף נישט טון מער. so מען רעדט דא וועגן כלים וואס האבן נישט איינגעזאפט קיין איסור, לאמיר זאגן כלים וואס מען האט גענוצט מיט קאלטע זאכן, זאכן וואס מען האט גענוצט פאר ice cream, ס'זאפט נישט איין קיין איסור, איז גענוג טבילה, מען דארף נישט טון א שטערקערע כשר'ינג process. להגעיל, טאמער נוצט מען עס מיט הייסע זאכן, מען לייגט עס אויפן פייער, אין א טאפ, יגעיל דארף מען עס כשר'ן מיט הייסע וואסער. ללבן באור, ילבן באור, זאכן וואס מען ליגט ממש אין די פייער, דארף מען כשר'ן ממש מיט פייער אליין. למשל, השפוד והאסכלה, לאמיר זאגן טראכטן פון די tool וואס מען האט גענוצט פאר די קרבן פסח, מען האט דורכגעלייגט די, כ'האב פארגעסן די ענגלישע ווארט פאר דעם, מען לייגט דורך די בהמה, spit? Spit? S-P-I-T? Okay, our Boston friends are helping us out, so די שפיד, די spit וואס גייט אדורך, און ממילא מלבנן באור דארף עס כשר'ן מיט פייער אליינס. הסכין א מעסער, שפל קען מען אויסשארפענען מיט די special שטיין, והיא טהורה מ'וועט זעהן אין די גמרא מער פרטים וועגן דעם. so די משנה האט אונז געלערנט וויאזוי מען טובל'ט כלים וואס מ'האט געקויפט פון א גוי, לגבי כלים וואס מ'דארף נישט האבן קיין special עקסטרע הכשר. תנא האט מען געלערנט אין א ברייתא, וכולן, די אלע כלים וואס מ'דארף כשר'ן אדער מאכן ליבון, צריכין טבילה בארבעים סאה. ס'הייסט חוץ פון די ליבון, חוץ פון די הגעלה, after you're done with this process, דארף מען עס טובל'ן נאכאמאל. מנא הני מילי, ווי זעט מען אז מ'דארף עס טובל'ן נאכאמאל? אמר רבא דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ביי די כלי מדיין, כל דבר אשר יבוא באש תעבירו באש, אלע כלים וואס מ'האט גענוצט אויפן פייער, זאל מען נאכאמאל אדורכלייגן די פייער וטהר און ס'וועט ווערן ריין. ווייל די ווארט וטהר לכאורה איז איבריג. הויז וואס מיינט וויל ער דא מוסיף זיין? הוסיף לך הכתוב, טהרה אחרת, אז מ'דארף עס נאך, נאך חוץ פון כשר'ן מיט די פייער, דארף מען עס נאכאמאל מטהר זיין. וואס מיינט נאכאמאל מטהר זיין? Excuse me, אריינלייגן אין א מקווה. So פון דא לערנען ארויס רוב ראשונים אז טבילת כלים איז א דין מדאורייתא. א דין תורה, מ'איז מחיוב צו טובל'ן כלים. אבער רוב, ס'איז ידוע דער רמב"ם האלט אז ס'איז נאר דרבנן, איי א פסוק וטהר, דאס איז אסמכתא בעלמא. וואס איז א גרויסע נפקא מינה? ווי קומט ארויס א גרויסע נפקא מינה להלכה? טאמער ס'איז דא א ספק אויב מ'האט עס גע'טובל'ט למשל, טאמער ס'איז מן התורה דארף מען מחמיר זיין ספיקא דאורייתא לחומרא, טאמער ס'איז נאר מדרבנן קען מען מיקל זיין, ביי ספק גייט מען קענען מיקל זיין. תנא בר כפרה האבן האט בר כפרה געלערנט א צווייטע מקור, מתוך שנאמר שטייט ביי די כלי מדיין במי נידה יתחטא מ'זאל עס וואשן אין מי נידה, שומע אני פארשטיי איך אז ס'דארף האבן אזוי ווי איינער וואס איז געווארן טמא מת, מי נידה מיינט שפרינג וואסער right ווי מ'האט געשפריצט די דריטע טאג און די זיבעטע טאג, וואס מיינט עס? שצריך הזאה שלישי ושביעי, אזוי ווי א כלי וואס איז געווארן טמא פון א מת. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ניין, אך, אך איז א מיעוט, חילוק, ס'איז נישט ממש אזוי ווי מי נידה. אם כן אויב אזוי, מה תלמוד לומר במי נידה יתחטא? ס'דארף זיין אין וואסער, מים שנידה טובלת בהן, וואס איז ראוי מטהר צו זיין א נידה. וואס איז דאס? הוי אומר, ארבעים סאה, ס'דארף זיין א וואסער וואס האט at least ארבעים סאה. So לויט דעם קומט אויס אז מקווה כלים, כלים מקווה, איז גאר א הארבע זאך, ס'איז גארנישט קיין פשוט'ע זאך, ס'איז הארבער ווי א מענער מקווה, און מ'דארף זיין זייער careful, אסאך מאל שטיבלעך וואס שרייען אז ס'איז גענוג פאר, ס'איז א גוטע מקווה פאר מענער פאר טבילת עזרא, אבער ס'וועט נישט זיין כשר למי נידה, אויב אזוי קען מען נישט דארטן טובל'ן קיין כלים. די היינטיגע צייטן רוב בתי מדרשים וואס בויען מקוואות גייען all the way און זיי טוען עס אז בדיעבד לכתחילה זאל מען עס קענען נוצן אפילו פאר א מקווה טהרה, און אמאל איז די sign עט שטיין אז ס'נישט כשר פאר כלים איז מער א פראקטישע זאך ווייל האט מורא you gonna drop a glass אין די floor און גייט דארפן אויסרייניגן די גאנצע מקווה ארויסנעמען די וואסער פשוט א שאד די וואסער און נאך טרעפן די שטיקלעך גלאז מען ציטערט מען איז באזארגט, זאגט טובל נישט נישט כשר פאר כלים, אבער ס'איז זייער מעגליך ס'איז זייער כשר פאר כלים, ער וויל נישט די קאפ ווייטאג מער ווי די פיס ווייטאג וואס ער שלעפן אויף די גלאז, he wants to avoid that. גלאז דארף מען נישט האבן. Okay, מיר רעדן, אבער איך זאג אז מענטשן קומען טובל'ן גלאז, you get into real trouble. אבער טבילת כלים אין די store, אסאך מאל וועט שטיין אז דער רב האט עס גע'כשר'ט 30 יאר צוריק האט דער רב געבויט די מקווה. ס'איז מעגליך אז ער האט עס געבויט, אבער ס'איז מעגליך אז over די 30 יאר האט מען עס נישט maintained, אסאך מיינען אז אסאך האבן נאך די וואסער פון 30 יאר צוריק, און ממילא איך הער, אבער איך ווייס אז אין די באבוב'ע מקווה אין בית מדרש אין בארא פארק איז אסאך מאל דא א sign אז basically ס'איז נישט available יעצט, נישט כשר, ס'איז נישטא גענוג וואסער, די דיין איז busy מיט דעם on a regular basis, he takes it very very serious, ס'איז בכלל נישט קיין פשוט'ע זאך, ער איז בכלל נישט מיקל מיט דעם, און אזוי ווי מ'זעט דא, ס'איז א שאלה פון א דאורייתא'דיגע הלכה. קומט אויס ס'איז דא צוויי מקורות ווי מ'ווייסט אז טבילה כלים דארף, ווען מ'קויפט כלים פון א גוי מ'דארף עס טובל'ן. רבא האט עס געלערנט פון די ווארט וטהר, די ברייתא האט עס ארויסגעלערנט פון במי נידה יתחטא. זאגט די גמרא איצטריך למיכתב וטהר ואיצטריך למיכתב במי נידה, דארף האבן ביידע לימודים. ווייל אי כתב וטהר טאמער ס'וואלט נאר געשטאנען וטהר הוה אמינא וואלט איך געמיינט וטהר מ'קען עס רייניגן כל דהו אפילו אין א puddle איך ווייס א אינטש וואסער קענסטו דארט אריינלייגן א לעפל עסט עס רייניגן כתב רחמנא במי נידה ס'דארף זיין דארטן ווי א נידה קען זיך טובל זיין דאס איז 40 סאה ואי כתב רחמנא במי נידה הוה אמינא וואלט איך געמיינט אז הערב שמש כנידה, אזוי ווי א נידה קען נישט עסן קיין טהרות זי איז טהור לבעלה right away, אבער קיין טהרות קען זי נישט ערשט עסן ביז די נעקסטע טאג הערב שמש, אויב אזוי קען זיין ביי די כלים וועט מען אויך דארפן ווארטן ביז הערב שמש ביז די נעקסטע נאכט, כתב רחמנא וטהר, ניין, אזוי ווי מען טובל'ט א כלי לאלתר איז עס גלייך right away טהור. א פלא פון א מעשה, א איד האט דערציילט פאר רבי דוד שמואל אז זיין טאטע האט געהערט פון א איד אליינס, דער איד וואס האט דערציילט די מעשה, דער בעל המעשה אליינס, ער האט געהאט א שותף א מאדערענע איד, און זיי פלעגן קויפן properties פון גוים, איבערמאכן, flip ן, טון ביזנעס מיט הייזער, זיי פלעגן עס איבערמאכן אזוי האבן זיי עס פארקויפט. דער מאדערנער איד האט געהאט א משוגעת, פאר האט גע close ט אויף א deal, האט ער איז ער געגאנגען צו א fortune teller. ער האט געדארפט האבן איר הסכמה צו וויסן אז עס איז א גוטע deal. ערלעדיגט. פלעגט זי אלעמאל בעטן, ברענג מיך א כלי פון די הויז, כ'וועל אנקוקן די כלי, וועל איך קענען וויסן זאלסט יא קויפן צו נישט צו קויפן. דער חסידישער שותף האט נישט געוואוסט דערוועגן, ער האט אויסגעפונען דערפון איז ער געווען אויס מענטש, he didn't feel right, איז ער געגאנגען צו זיין רבי רבי הערשלע ספינקער, ער האט דערציילט די מעשה, זאגט און רבי הערשלע איז געווארן אינגאנצן אויפגעציטערט און ער זאגט אים, stop immediately, ס'איז מקושר צו כישוף, כוחות הטומאה, stay away with a ten foot pole, don't touch it. ער קומט צוריק צו די שותף, הייבט אן די שותף צו לאכן, וואס? ס'איז גארנישט, ס'איז סתם שטותים, ס'איז סתם, גארנישט, ס'איז נישט קיין כישוף, ס'איז סתם, זי ווייסט, זי קען זען זאכן. ער איז צוריק געקומען צו די רבי, צו רבי הערשלע, זאגט אז די שותף איז נישט מסכים. זאגט רבי הערשלע, די נעקסטע מאל ווען דו גייסט, גייסט נעמען א כלי, פאר דו געסט דיין שותף די כלי זאלסט אהין נעמען, טובל די כלי אין א מקווה, לאמיר זען וואס וועט זיין. האט אזוי געטון, נעקסטע מאל ברענגט ער די כלי, זי קוקט און קוקט, זי רופט, וואס האסטו מיר דא געברענגט, ס'איז א נייע כלי, ס'איז נישט פון די הויז. איך זעה גארנישט, איך קען גארנישט זעהן, דאס איז א brand new כלי, it has no שייכות צו די הויז. Now, אויב דאס איז, אויב דורך טבילה קען מען נישט זעהן ביי א כלי, איז obvious אז ס'איז מצד הטומאה געווען, right? די מקווה האט גע'כשר'ט די צד הטומאה, און דעמאלטס האט דער שיט, מאדערנע שיטה געזעהן אז יש דברים בגוי, בגוי, און he stayed away and said okay, we're done with that. אבער מ'זעהט פון דעם די גרויסע כח פון מקווה, ווערט ממש א בריה חדשה, און whatever was ווערט אוועקגעפאלן פאלט אוועק. Now, אין מה המקווה מטהר את הטמאים אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל, דאס האב איך שוין איבערגעשמועסט אמאל פון רבי יוסף חיים זאנענפעלד זכרונו לברכה, אז אמאל פלעגט מען נישט אזוי מקפיד זיין צו גיין יעדן טאג אין מקווה, at a certain point in life האט ער אנגעהויבן גיין יעדן טאג האט נישט פארפאסט קיין מקווה, האט מען געפרעגט וואס איז געשען what changed that you made this decision, האט ער געזאגט ער האט אמאל געטראכט אז א גוי גייט זיך מל'ן, א גוי גייט ווערן א איד, אפילו ער האט זיך גע'מל'ט, ער האט געלערנט די הלכות, אלעס פיין און וואויל, ער האלט שוין נאך די ברית, איז ער נאכנישט קיין איד, זיין וויין איז נאך יין נסך, ווילאנג ער טובל'ט זיך נישט איז ער נישט קיין איד, די סעקונד ער קומט ארויס פון די מקווה איז ער א איד. אויב דאס א מקווה האט א כח צו נעמען א גוי און מאכן א איד, imagine וואס ס'קען טון פאר א איד, און נאך די מעשה זעהן מיר, ממש האט א כח צו מאכן ווי א בריה חדשה, ס'איז נישט די זעלבע מענטש, אינגאנצן א אנדערע זאך. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, אפילו כלים חדשים וואס מען קויפט פון א גוי, מען האט עס קיינמאל נישט גענוצט פאר מאכלים, אוודאי נישט פאר מאכלים של איסור, במשמע איז אסור included אין די פסוק, דו קויפסט א נייע כלי פון א גוי מוזטו עס טובל'ען. פארוואס? דא ישנים, לאמיר טראכטן פון די אלטע כלים וואס די גוי האט שוין גענוצט, די איד האט עס געקויפט, וליבנן, מען האט עס גע'כשר'ט, at this point, כלפי די איד איז עס א נייע כלי, עס איז שוין דורך די כשר'ינג process, עס איז considered א נייע כלי, כחדשים דמי, ואפילו הכי בעי טבילה, מיט דעם אלעם דארף עס האבן א טבילה, so אויב אזוי, נייע כלים וואס האבן קיינמאל נישט געהאט קיין איסור דארף אויך האבן א היתר ס'זאל אריינקומען צו די איד, און ירושלמי איז מסביר די יסוד הטבילה ביי כלים איז, ס'גייט ארויס פון די רשות פון די גוי, און ס'קומט אריין צו די רשות פון א איד, א איד איז הייליג, דארף עס האבן טבילה, אזוי ווי א גר, ער גייט ארויס פון זיין א גוי, ער ווערט א איד, דארף האבן טבילה, so די כלי וואס קומט פון די גוי, אפילו ס'איז perfectly ניי, ס'איז מ'האט עס קיינמאל נישט גענוצט, דארף עס האבן מקווה צו זוכה צו זיין אז א איד זאל עס נוצן. מתקיף לה רב ששת, רב ששת פרעגט א קשיא, אי הכי אויב אזוי די חיוב טבילה האט נישט צוטון ווייל ס'האט בולע געווען א איסור, אפילו זוזא דסרבלא נמי, דו האסט א שערל דו נוצט עס פאר דיין וואל, זאל מען עס אויך דארפן טובל'ן, so א איד own ט עס, ס'האט נישט צוטון מיט בולע זיין איסור, א כלי וואס א איד own ט דארף האבן א מקווה פארדעם, אויב אזוי א שערל אויך, פארוואס דווקא כלי אכילה און נישט אנדערע כלים? אמר ליה רב נחמן זאגט צו רב ששת, כלי סעודה אמורים בפרשה, למעשה אין די תורה זעט מען רעדט וועגן כלים וואס מען נוצט ביי א סעודה, די פסוק זאגט כל דבר אשר יבוא באש תעבירו באש, זאכן וואס מען נוצט אין פייער, דאס מיינט מען כלי אכילה, מען נוצט נישט קיין regular כלים מיט פייער, ממילא רעדט מען וועגן כלי סעודה, די פסוק זאגט וטהר אך במי נדה יתחטא, רעדט מען וועגן די כלים וואס מען נוצט צו עסן, דאס זאל מען נוצן, דאס דארף מען טובל'ן, נישט קיין שערל וואס מען נוצט פאר וואל. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, לא שנו אז די כלים מעכבין איז מחיוב הטבילה, אלא בלקיחה נאר אויב מ'האט עס געקויפט פון די גוי און ס'ווערט יעצט די איד'ס. וכמעשה שהיה, אזוי ווי ס'איז געווען ביי מלחמת מדיין, די אידן האבן קונה געווען די כלים, ס'איז געווארן די אידישע כלים, האט מען עס געדארפט כשר'ן. אבל שאילה מען בארגט פון א גוי לא, דארף מען עס נישט טובל'ן. now, מען נוצט די היתר אסאך מאל בדרך הערמה, like a smart aleck, א loophole. אין שלחן ערוך נוצט מען עס לגבי שבת, אויב מען האט פארגעסן צו טובל'ן א כלי אין שבת, ערב שבת, שבת טאר מען נישט טובל'ן ווייל ס'איז מחזי כמתקן, אויב אזוי דארף מען עס מקנה זיין פאר א גוי, און דאמאלס קען מען שוין נוצן אפילו אן קיין טבילה. נאר האסטו וואס נוצן די. האסט געבארגטע כלי. ניין, דו האסט א נייע כלי, האסט עס נישט געטובל'ט, ווי אזוי קענסטו עס נוצן אין שבת? קענסט עס נישט טובל'ן, ביסט עס מקנה פאר א גוי, ס'איז די גוי, דו בארגסט עס יעצט פון די גוי, ממילא that's good enough. נאר האסטו וואס נוצן די היתר אויך. כלים וואס מ'דארף טובל'ן, דו זאגסט דאך אז גלאזערנע דארף מען נישט טובל'ן, so כלים וואס מ'דארף טובל'ן קען מען מקנה זיין פאר א גוי. ס'דא וואס נוצן דאס די היתר לגבי electronic כלים וואס מ'קען נישט אריינלייגן אין די מקווה אויך נישט, מ'איז עס מקנה פאר א גוי, ממילא קען מען עס נוצן, אבער די באבובער דיין has a real problem with it, ער זאגט, וואס פארדרייסטו א קאפ, דו האסט געקויפט די כלי, יא? דו נוצט די כלי, די גוי נוצט נישט די כלי, וואס קנין ווען קנין, די גוי האט נישט קיין שייכות צו די כלי, דו מאכסט take אויף די כלי, וואס הייסט האסט עס מקנה געווען פאר א גוי, he didn't like it, עס איז א כריכה טלילה, ער איז נישט מסכים צו די געשעפט, he doesn't approve. פרעג נישט קיין קשיות און קיין מעשות, איך ווייס, איך ווייס וואס איך האב געזאגט, אבער איך try צו פארגעסן וואס איך האב געזאגט, אזוי דארף מען נישט האבן קיין קשיות און תירוצים, אלץ פארט זייער, איך ווייס וואס דו מיינסט, איך ווייס. פרעג נישט קיין קשיות אויף קיין מעשות. וואס איז פשט דעמאלטס אז מען גיסט אריין וואסער אין די grape juice אין א נייע bottle, די finish ט עס נישט דעמאלטס? איז that's not something? I don't think it's א שייכות צו די מקווה, but. עס הייסט נישט געפינישט. שיידנער? אז דו קענסט צוקוועטשן איי פאר דו עסט עס. רבי יצחק בר יוסף זבין מנא דמהדרין, רבי יצחק בר יוסף האט געקויפט א certain כלי וואס איז געמאכט פון dung פון א בהמה מיט ערד, blended, א beautiful blend מעובד כוכבים פון א גוי. סבר להטבילה האט עס געוואלט טובל זיין. אמר ליה ההוא מרבנן ורבי יעקב שמעיה לדידי מפרש לי מיניה דרבי יוחנן, איך האב געהערט פון רבי יוחנן אז כלי מתכות אמורים בפרשה ווען מען טובל'ט כלים רעדט מען וועגן כלי מתכות, דאס וואס איז נישט געמאכט פון אייזן דארף מען נישט טובל'ן, לכאורה דאס האט ער געמיינט צו זאגן דא רב חמיה אז גלאז דארף מען נישט טובל'ן. אמר רב אשי, געב א קוק וואס שטייט, הני כלי זכוכית, די גלאזענע כלים וואס מען קויפט פון א גוי, הואיל וכי נשתברו יש להן תקנה היות אז אפילו ס'ווערט צובראכן קען מען עס fix ן, ס'קען ווערן נאכאמאל א נייע כלי, מ'גייט עס shred ן, מ'גייט עס צוריק אנהייצן, קען מאכן א נייע כלי, איז ככלי מתכות דמי, איז סימן צו כלי מתכות און מ'איז מחיוב צו טובל'ן, מ'דארף עס יא טובל'ן. okay, now קניא, דאס איז א כלי חרס וואס איז באדעקט מיט בליי, it has like a coating of בליי, פליגי בה רב אחא ורבינא, חד אמר כתחילתו, איינער זאגט קוקסט אזוי ווי אנהייב, in other words, אזוי ווי א כלי חרס, די original איז עס א כלי חרס, איז פטור מטבילה, וחד אמר כסופו, קוק עס אן אזוי ווי צום סוף, in other words based אויף די outer coating וואס איז similar צו א כלי מתכות וואס איז מחיוב אין טבילה, והלכתא כסופו, עס דארף האבן טבילה, מען דארף עס יא טובל'ן, משום האי טעמא דארף מען טובל'ן קורעל. even though קורעל איז really א כלי אדמה, אבער since א כלי חרס דארף נישט האבן קיין טבילה, אבער since מען טוט עס מיט א glass finishing, די glass finishing דארף האבן טבילה ממילא דארף מען טובל'ן קורעל. די open sinks, דאס coating. איבעיא להו, האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, וואס וועט זיין משכנתא מאי? א איד באקומט א משכון פון א גוי, א משכון, און דארף און עס א כלי, ער האט געבארגט געלט פאר די גוי, דארף ער עס כשר'ן, דארף ער עס טובל'ן פאר דעם אדער נישט? אמר מר בר רב אשי, אבא, מיין טאטע, דאס הייסט רב אשי, יא ווער איז יהושע בן נון'ס טאטע? יא, so אמר מר בר רב אשי, זיין טאטע רב אשי האט געזאגט, משכון ליה עובד כוכבים כסא דכספא, דער גוי האט אים געגעבן א משכון א זילבערנע בעכער, ואטביליה ער האט עס גע'טובל'ט, ואישתי ביה ער האט עס גענוצט ער האט געטרינקען דערפון, ולא ידענא, but, I don't know what the reasoning פאר זיין הנהגה איז געווען. אי משום דקסבר משכנתא כזבינא דמיא, ס'איז אזוי ווי א sale און ממילא דארף מען עס טובל'ן, און משום דחזי לעובד כוכבים דדעתיה לשקויי, ער האט געזען דער גוי גייט עס נישט מאנען, ער האט געוואוסט דער גוי איז באנקראט ער גייט עס קיינמאל נישט צוריק באקומען so it's basically his, ממילא פאר דעם האט ער עס געטובל'ט, קומט אויס קען נישט פון דא פושט זיין דער ספק להלכה, גייט מען מחמיר זיין היות א שאלה פון מדאורייתא גייט מען מחמיר זיין און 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 בספק גייט מען עס טובל'ן אבער אן א ברכה, תוס' ברענגט א עצה דאן וואס יא מאכן א ברכה, even though ביי אונז אין באבוב מאכט מען נישט קיין ברכה אבער רוב וועלט מאכט יא א ברכה, איז טובל נאך א כלי, דו גייסט מאכן די ברכה אויף די אנדערע כלי, ממילא עס שוין מוציא זיין די ברכה as well. און תוספות איז מעורר אז אויב איינער קויפט א פארקויפט א כלי פאר א גוי, נאכדעם קויפט ער עס צוריק פון אים, דארף מען עס נאכאמאל טובל'ן. האסט געקויפט למעשה א כלי פון א גוי, דארף מען עס טובל'ן, even though די גוי האט עס קיינמאל נישט גענוצט לאכילה. ס'איז געווארן די גוי'ס, דארף מען עס טובל'ן. אויב אזוי איז דא וואס פרעגן, פארקויפט חמץ פאר פסח, פארקויפסטו אויך די כלים פון חמץ. דו קויפסט עס צוריק, פארוואס זאל מען נישט דארפן טובל'ען אלע כלים? זאגט תוס' דא וואס שרייבן אז אין שטר מכירה שרייבט מען אריין מען פארקויפט נישט די כלים נאר די בליעות וואס ליגט אין די כלים, אבער ס'דא וואס זאגן ס'איז א פראבלעם ווייל יעדע מכירה דארף זיין א דבר של ממש, די בליעות אין די כלים יו קענט גרעב איט טריי טעיקינג איט אוט, ווען יא וואלסטו ארויסגענומען פאר פסח וואלסט גענוצט די כלים פאר פסח, so what are you selling? דארף מען האבן עפעס א שטיקל עכטע חמץ. okay, פאר דעם איז דא וואס לייגן אוועק די בית חלות, יא, so, יא, alright, no, okay. פארקויפט די חמץ פאר די רב און די שמש געבט פאר די שבת. זאגסט גוט, חמאי פרעגט דא א מורא'דיגע קשיא, פארוואס געבט מען די חמץ פארן רב און די שמש פארן שמש? וואלט געדארפט זיין די שמש פארן רב און די חמץ פארן שמש. okay, חמאי האט א תירוץ קען אים אנרופן. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, הלוקח כלי תשמיש מן העובד כוכבים. איינער קויפט כלים של אכילה פון א גוי, דברים שלא נשתמש בהן, א זאכן וואס א גוי האט קיינמאל נישט גענוצט, מטבילן, זאל מען עס טובל'ן והן טהורין און זאלן זיין ריין. דברים שנשתמש בהן על ידי צונן, טאמער האט מען עס גענוצט מיט קאלטע וואסער, למשל כגון כוסות וחיתוניות, א וויין פלאש, א כוס, וצלוחיות, א גלאז, א באר, א bottle, מדיחן, זאל מען עס אויסשווענקען ומטבילן, מ'טובל'ט עס והן טהורין און זענען ריין. דברים שנשתמש בהן על ידי חמין, זאכן וואס מען האט גענוצט אויף די פייער, א גרויסע כגון היורות, די גרויסע טעפ והקומקומוסן, דאס איז א percolator, מחממי חמין, ווי מען ווארעמט אן הייס וואסער, מגעילן זאל מען עס כשר'ן, מטבילן מ'טובל'ט עס והן טהורין, דאס איז גוט גענוג. דברים שנשתמש בהן על ידי האור, דורך די פייער אליינס, למשל כגון השפודין והאסקלאות, די spits, מלבנן ומטבילן והן טהורין דארף מען עס ארויפלייגן אויפן פייער אליינס. געשטאנען די ברייתא, וכולן שנשתמש בהן, טאמער א איד האט עס יא גענוצט עד שלא יטביל פאר האט עס גע'טובל'ט, ושלא יגעיל האט עס נישט גע'כשר'ט ושלא ילבן האט עס נישט געמאכט קיין ליבון, תני חדא איין פלאץ בדיעבד האט מען געלערנט אז די מאכל איז אסור, ותניא אידך א צווייטע פלאץ האט מען געלערנט אז ס'איז מותר, ולא קשיא ס'איז נישט קיין סתירה, הא כמאן דאמר נותן טעם לפגם דער וואס זאגט אז ס'איז אסור די מאכל טאמער האסט נישט גע'כשר'ט פריער גייט אזוי ווי דער וואס האלט אז נותן טעם לפגם איז אסור ממילא since ס'שפייט אויס בליעות even though ס'איז א נותן טעם לפגם איז עס אויך אסור, הא די ברייתא וואס שטייט אז די מאכל איז מותר כמאן דאמר נותן טעם לפגם איז מותר ממילא גייט מען מיקל זיין, ולמאן דאמר לויט דער וואס האלט אז נותן טעם לפגם איז מותר גיעולי עובדי כוכבים דאסר רחמנא די תורה רעדט פון גיעולי עובדי כוכבים מען טאר עס נישט עס איז אסור בהנאה היכי משכחת לה נישט אסור בהנאה וויאזוי גייט זיין אזא פאל אויב דו זאגסט אז איינמאל סגייט אדורך א טאג איז איז די טעם וואס איז בליעה אין די כלים איז שוין finished, ס'א נותן טעם לפגם גייט שוין נישט זיין אסור, פארוואס זאל מען דארטן דארפן כשר'ן? so תוספות זאגט אויב מ'האט גענוצט מיט א נייע כלי וואס וואס דארף האבן נאר טבילה און מ'האט עס נישט גע'טובל'ט, לכולי עלמא גייט די מאכל נישט זיין אסור, אבער לכתחילה טאר מען דאס נישט טון, לכתחילה דארף מען עס טובל'ן פארשטייט זיך, אבער מ'קען עס, טאמער נישט איז די מאכל נישט נישט אסור. נאר צו נוצן א כלי, א נייע כלי אפילו איינמאל אן טבילה טאר מען נישט סתם אזוי, בדיעבד טאקע שטייט אז ס'איז מותר, אבער די עולם רעדט זיך איין, די עולם א גרויסע עולם מאכט א טעות, מ'רעדט זיך איין one time use, די ערשטע מאל קען מען נוצן די כלי אפילו אן טובל'ן, אבער ס'איז נישט ריכטיג, די היתר איז לגבי א א חד פעמי, א disposable בלעך וואס דו גייסט גלייך לייגן אין די garbage, דאס פאר די איין מאל דארפסטו עס נישט טובל'ן, אבער אפילו א נייע כלי אפילו די ערשטע מאל טאר מען נישט נוצן אן טובל'ן. אמר רב חייא בריה דרבינא לא אסרה תורה, די תורה האט נאר גע'אסר'ט א כלי פון די מדינים פאר מ'האט עס גע'כשר'ט, אלא קדירה דווקא א קדירה בת יומא פון יענע טאג, דלאו נותן טעם לפגם, יענע טאג די טאג וואס די גוי האט עס גענוצט איז נישט קיין נותן טעם לפגם, אויב אזוי אויב די איד גייט עס איבערקאכן נאכאמאל גייט ארויסקומען בליעות פון די גוי, ממילא פאר דעם האט די תורה געזאגט אז מ'דארף עס כשר'ן. מכאן ואילך פרעגט די גמרא אויב אזוי די נעקסטע טאג זאל מען עס נישט בת יומא לישתרי זאל מען עס קענען עסן אפילו לכתחילה ווייל וואס האט די ברייתא געזאגט מען דארף מכשיר זיין אלע כלים וואס מען האט באקומען פון א גוי, זאגט די גמרא בעצם איז נאר א גזירה דרבנן גזירה קדירה שאינה בת יומא משום קדירה בת יומא טאקע אלס א buffer מען זאל נישט צוקומען צו עסן פון די גוי'ס כלים פון יענע טאג, ואידך די אנדערע ברייתא וואס האלט אז נותן טעם לפגם איז אסור האלט אז אפילו אויב די גייסט זאגן תורה האט נאר גע'אסר'ט א קדירה בת יומא, קען איך נאך אלץ ארויסלערנען פון די פסוקים די הלכה פון גאולי עובדי כוכבים וואס געבט א טעם לפגם איז אסור, איך וועל דיר זאגן אז קדירה בת יומא נמי מיפקם פגמא אפילו יענע טאג איז אויך, יעדע איינער וויל נישט האבן קיין chicken soup אין די טשולענט ס'איז צוויי אנדערע מאכלים, מ'וויל נישט מישן קיין flavors, און היות די תורה האט געדארפט מ'זאל כשר'ן די כלי מדיין, מוז זיין אז מ'קען ארויסלערנען פון דא אז נותן טעם לפגם איז אסור, אויב אזוי איז נישטא קיין נפקא מינה צווישן כלים וואס זענען פון יענע טאג צו כלים וואס איז פון א טאג פריער, אלעמאל קויפסטו עפעס פון די גוי זאגט די תורה מען דארף עס כשר'ן, און היות די תורה האט געזאגט מען דארף מכשיר זיין די כלי מדיין איז ער קלאר אין דעם סיי כלים וואס זענען בני יומן סיי כלים וואס זענען נישט בני יומן. סוף פון די פרשה רעדט מען וועגן די פרשה פון בן סורר ומורה, די פסוק זאגט וביערת הרע מקרבך, און נאכדעם שטייט וכל ישראל ישמעו ויראו, יעדער איינער זאל מורא האבן און זאל ציטערן. לכאורה וואס איז די שייכות פון די צוויי זאכן אז וביערת הרע מקרבך וכל ישראל ישמעו ויראו, שטייט אין ספרים הקדושים אז ווען איינער געבט מוסר פאר א צווייטן קודם דארף ער זיך אליינס פיקסן, think about א חברים member וואס גייט פיקסן א קאר, טאמער זיין קאר ארבעט נישט קען ער נישט פיקסן א צווייטע, so קודם דארפסטו דיך אליינס מסדר זיין, נאכדעם קען מען זאגן מוסר, now איך האב נישט די issue ווייל איך זאג נאר נאך פון ר' דוד שמואל so מילא it's not א פראבלעם, איך קען סתם נאכזאגן, anyway, so זאגט די פסוק וביערת הרע מקרבך, קודם נעם care פון זיך אליינס, נעם אוועק דיין אייגענע שמוץ און נאכדעם קען זיין וכל ישראל ישמעו ויראו, זאלן הערן און מורא האבן ווען דו האסט געגעבן מוסר, since you fixed yourself already, ממילא on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.